pe dan tagamon kurangan nasidat. Dekando nasidat ibana yang tum adong dajat sadere mamul ibana. Rikoto rohana majalahin bulu diri itu dohot hori jaga dikir tanganna arbobas. Tulos tunasida do pagi saudagar sian ngadao iparo indahana. Bor indope nunga hehe nasida. Asa masadihon sidabuan diisi di bagasna. Dohot tumupukon ulaon tuaka na persona berburu. Isa kami rohana hauma saturbu. Laos dapot sado sian nanyomo ni tanganna. Dibuka muse orlak anggur sada. Marhos pagagol dogotina jaya dipabosi botohonna. Lam ida-ida ibana dienggan di pangumana dan bundikok palitona manipat bormi. Malono tangan nama jama bonang jala diordong jari-jarina dorohan disormai. Disurdukon do tanganna tumalak nadamol jala dibuhat tanganna mardegan basa tumalak nabungkus. Dan pola holson ibana tarikot diisi di bagasna maradokon 4 tahunan kali-kali. Ay luhut isi di bagas marulus 2 do. Di bawah do akabutusan di ibana ay naharus do lakkan do payanna. Tarbarita do harajaan di akapartukuan molo hundul ibana rakot angkas 2 dibuat. Di paulido kemejana halus jalan gadis jalan lewat do ohos usaha. Tobu jalan pengampat sa parulosonna jalan atas tiroha nasida diari langsung. Diungkap do pamangana ukodawon amistaran jalan poda halang pohon do di atas bidana. Di mata-matahon do aret tahun diisi di bagasna jala indahan halang buson dan dipangan. Naik surga do akanakna jala dipanatuan nasida. Karajaanna bukut mamuji-muji nasida. Torok dunian burni halak akan aman puaso alai hodo tumintihon nasida. Si balolo anggo rupa kasoloan di roha jala alogo sampindo kaunir. Solipada nabar hadiah jabubak ido puji-pujian. Lewat namu mat nasida siat parue di tanganna sendiri. Jala ikon puji-pujian do akaulaonna yakka patukoan. Amin.